baby, oh. Sana mo, ni Sandy ko. Here, kiss, open it, kiss. Agay! Hmm? Ada ang gift, oh. Wala, wow. Wala, wow. Kisa man nag-give. Sarap na. Nagkisa nag-give. Mag-color-color. Mag-color-color na ikaw, baby. Wow, tayo. Hello. Open na, open. Open. Open, open. Sit down, sit down. Yun na, open na. Mama na lang open, be. Ay, ikaw lang? Oh, ikaw lang. Siya lang. Sige, oh, ikaw lang. Open na. Tabangin na lang, tabangan na, tabangan. Help na lang, mama. Help. Tabangan lang, tabangan. Ano? Dile, ikaw lang mag-open. Be help, mama, ha? No? Ha? Open ba? Dile? Oh, basa ako no, basa. Basa ako no, basa. Basahan na lang, Basa basahan. palihog, be. Basahan na. Basa man niyo. Silent lang. Kanta na eh. Kata na, we Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ha? I-open na to. Sige na, i-open na. Open, open. Open! Si mama mag-open, be. I-help ka, mama, open. No lang? Ikaw lang, sige. Na, si Santa? Kinsa mo rin pa ba ni Santa? Si Harper. Pasa lang ka? Be, open na Open, na to. open na, Tanawon na open. to. Oh, tanawon na to, be. Di mo nakuha ni mama. I-open man lang. Help ba? I-help. Ayaw ikon, ah. Harper, ayaw kan, ah. Ano naman na ni Harper Head? Di mo na food, baby. Pero there na, oh, wow. Ora no? There na, oh, wow. Harper head. Open, Wow. open. Open na ni mama. I-help ka ni mama. No lang. Open na. Open na no. Pikuha na tong tape eh. Asa mo? Mag-easy ba? I-open na. Open. I-open. Dili ka na-open. I-open ito. Wow. Hello, wow. Wow. Hello, wow. Wow. Dress. Hello, wow. Dili. Hello, wow. Dahil na. Ano na? Ano na, baby, oh? Oh, loko. Are man yaga na, no? Baby, oh, are man yaga na, no? Papili mo ganahan. Ang papel man yaga na, no? Dili ang ano, dala. Oh. Wow. So cute na ni baby. Ang papel ay mo? Oh, wow. Di ko na rin. Ano ko, wow. Oy. Ano ko, wow. Wow, nice. Nice, Ina. Thank you. Na, thank you. Thank you. Na, kanya lang. We wish you. Ah. Papa, bebe. Asa mo? Asa man mo mo ato? Harper. Bantayan? Sa lungsod? Sa... Oh, nice. Yung dress. Nice. Nice? Yeah, thank you. Yung mommy door. Thank you. Papil.
Hala ka. Sige na? Ah.